Bona tete na bona yeye musango mube na binyo. Onyola bone bwa wenge di mala ndé ó langa ó Timotéyo nyá ɓosó. Epasá áō é lóndɛ́ ɓé ɓá mwembá mwá ɓosó. Ná di maláŋgámɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé póndá kánɛ sɛ́ bonam. Póndá kánɛ sɛ́ bonam, ke milema masu, mikoto me ojeya ne sango Yesu. Ke dipoi na jemeya, oja kwa mabeya, sebukenju banyolo semuna moju keya. Bonamba ponda, bonamba ponda, sebukenju banyolo semuna moju keya. E tikalambo, tikalambo kani tete, uyele mioso boso bongo, okwalisane wa na mulema mutelamu. O ealango na msedi ndongo o Kristo Yesu nyabundeya. Amen. Timotéyo nya boso bepasi be ɓá mwembá mwáō mwá ɓosó. Oten e tilá ɓɛná na momɛlɛsɔ́ kalambo lá ɓosó. Na lúɓule ɓesɔ́sɔ́ médi na miká na njakó na masóma ó nyóla ɓato ɓɛ́sɛ̄. Amen. Bona tete na bona yeye yene pasi o mulema mwao e mabwande nyongi tutele biso o biakane o nyola bato bese o miemba mi mabupe boba ba bato ba mabisa be biso. Nde mimi mese mi bende janda obusise edu baluba oweni amatuba beno dina. Ntombo mweyala di mabwano nyongi ojabane mwindi munu mumatutele biso obola masoma. Bolala masoma lende eyembielane ya kasane tete nje amabolano nianyena emawele boto omudi mo bia lasu la molo bana bebolo bao njena emawane jowe na esese nde odimenela jowe yene yala ebola bisona diwele sibise biso momene na jesele na didakabele na nje mo tete a nyandolo jowe nesese bamabata nginya omikamese jenano diwele wane ya tete o mbada njako o mbada bisoso medi omabwaso te nyongi okane lobalongo na mbale sele be mbaki na obibolamo masoma Obisesa mɔ́ na mlema mɔ́ŋgɔ mwɛ́sɛ̄, omówɛ́ pɛ́ mɔ́ ka mpɛ́ŋgɛlɛ́ mɛ́nɛ́ mwá lóɓa óɓɛ̂nɔ́, pɛ́ŋgɛlɛ́ mwá lóɓa dí ɓɛ̂nnɔ́. Nde miká mɔ́ŋgɔ mí mɛndɛ́ súlea nátɛna ɓojá ɓwáō e sí ɓɛ́ mutakatɔ mɔɔ́ ó dína lá Yésu Kíristo. Amen. Na maɓolá ndé wǎ masóma bôn búnyá ɓwá ndedí, ónyólá eyala ó ɓolínɔ̄ bisɔ́, na dibíɛ́ wâ ɓé dinɔ́ bisɔ́ ónyólá eyaláŋgɔ. Ɓeŋgá sí eŋgisɛ bisɔ́ munyɛŋgɛ mwá kwálisanɛ́ lá owá eɓánjá ótên ndé joŋgisɛ lásu dí māsɔɓɛnɔ́. Na masɔ́smɛ́ owá átê ónyólá ndámbi a tɛ́. Na masɔ́smɛ́ owá tóɓótóɓó nîn póndá mawûmsɛ ónyólá ɓána ɓásū. Wéke ɓaɓɔ́ njé ná é sí másésɛ́ owá, wóbí ɓwá mbúka bisɔ́, myano má muítítí má masɔɓɛ́ ó tétene ekombo ásu. Na maɓélɛ́ owá ó mulemule mwá mándá ónyólá ɓaɓówedi, ónyólá mikúsa, ónyólá ɓána ɓá nyué, ónyólá ɓá ɓéná ɓé ó ɓeboa. Wá mɔ́mɛ́nɛ́ ombóyá mambóa másū, ombóyá mindi másū, ombóyá ekombo ásu, ombóyá wá saŋgɔ ndé wóŋgwanɛ ná mún mwembá mú máɓéla ɓɛɛ́ na díná lɔ́ŋgɔ, mú wɛlɛ ndé ɓɛ́ mulɔ́ŋ mwá ɓá ɓéná ɓá bíwa ɓá máɓolɛ́ wá masóma, ɓá mówɛ̌ wá ɓá másésɛɛ́ pɛ́ owá, ɓá mawɛ́lɛ́ ɓǎmɔ́mɛ́nɛ́ ó wá sáŋgɔ ná tatata ná edúbɛ́ á díná lɔ́ŋgɔ́ é wɛlɛ búsa ó nínyɔŋɔ nde na bôn búnyá tóɓótóɓó ó Klísto Yésu saŋgɔ. Amen.